Esagila lesi. Lesagila lesi sisibita ngokuthi limunya. Ngalelinye ilanga ngicabanga ukuthi siyawuthola lithuba lekuhlala phansi sibonisane sikhumbutane tinhlobo letahlukahlukene tetagila limunya leli sikhona sifundo lengifuna ukuthi sisithole la kunasi sagila nasi sifishane nje sihle lesagila na usibuka ngala lelimunya leli lihle futhi nawulikhanze nje esigangeni lilele phasi likanje angeke ulendlule ndalithatha leli munye uhambe nalo usho ukuthi nasagila sami ngititholele sikhohlwe ngumuntu esigangeni sibhamu seliswati leli lesi ngiko thina asivunyuli bese sekubade lokuba sesandleni futhi nangabe sitawuphatha indvuku nobe sagila tsite siyabukwa nalesihlahla kokuthi vele siqinile yini kokuthi vele singakha sibhambamba leli munya leli nawulibuka nobuhle balo nalokuthandzeka kwalo ububona ngala ngesizathu lesithi ububuka wendlula kepha nasosiphethe lesagila la esandleni sakho so usibuka ngala uyabona ukuthi awulisagila mayibe sisihle belihle lelimunye kwentekani la Sengidakuchazela ke mina ukuthi wo sawa kabi lesihlahla sabhatuka kwabiteka ukuthi usale usilungiswa ke ngala kuvala lokho ukuthi besibhadukile yimpilo ke le Kuyenteka umuntu nawumbona athi hambela lapha. Ubone lobuhle bakhe lo. Kanti nasosondzele kuye umuntu sowunaye ngobe sowumnakisisile. Unesibadi. Bancane kakhulu ke bantu emhlabeni labangafike bathi bona impilo yabo nje inje yonke. Inhlanhla leyo lengavami siyambongela. Linyenti lethu siphila kulomhlaba lesiphila kuwo nje. Impilo yethu ungayibona inje embi kwebantu kanti mbambambamba inje. Usho ukuthini? Kusho ukuthi kunetibati letikhona letibangwe ngilempilo. Lamunye uthi nawumbuka umkhanze ahamba ngemoto yakanokusho uthi nawubuka le moto wena uyibone le mpilo ukuthi maye yinhle kanti lo muntu unesibadi lo lesibadi sakhe futhi nawathi uyasibuka singakwenta ugcine sowumenyanya nalomuntu ngesizathu sekuthi unyanye lesibadi lendlela lesini impilo le Lo munye ukhanze ukuthi le mpilo lokuba yinhle ibangwe nginasi isibadi. Kube nalesibadi lelesente lempilo yalomuntu ngalobubadi balempilo. Kube kulesibadi lelesente lomuntu wabonakala lempilo seyikahle. Ngiko. Akusiko konke lokubonako ngemuntu lekufuneka ukuthi ukhawukele. Ngoba awumati la kakhona khona ukuthi ufike njani. Lo munye awumanti ukuthi lala kakhona khona nje ugibele tingakhi tintsaba awa ashelela awudleka tingakhi tibati lanato emtimbeni letitshengisa lempilo. Labanye ukuthi abakhanza bafake tindandatho bashadile, labanye bakhanze basesontweni kanti kunanako. Wena nawubuka ubuka lobuhle bale ndandatho uyafisa nawe kuba kuba nayo. Kanti nabangake basondzele kuwe bakutshele kokuthi ungayinaki le ndandatho, naka nako lokwakhe le ndandatho, ungabaleka. Kukhona lo mnye lotawudibana naye emgwaqweni ahamba ngemoto, uthi uyamlandzela nala kahlala khona, umkhanze ahlala ekhaya lapho khona ligede lakhona livulwa ngeremote aseda. Na ungathi uyabunaka lobuhle uthi uyasondzela kuye akutshele ngalempilo yakhe ukuthi ubuyaphi nayo, angeke ufise kuba nguye leni ngoba ungabe sowusati lesibati soqala nekumati lo muntu ukuthi hey lo muntu ngamthathela phansi lo ngambona hamba kana imoto yakanokusho lo muntu nawe uyayati impilo hluphekile lo muntu. Ngicela sikunake lokhu ikakhulukazi naba labasha. Ayikho i-shortcut yempilo, ayikho i-shortcut yempilo. Labanye benu nithi ningena emakolishi nibe senifuna kuthenga timoto ngesizathu lesithi nibone abantu sebahamba ngetimoto la ngaphandle. Wayekela kwati kokuthi ngeke uqale ngalokugcinwa ngakho. Lo lombonako la ngaphandle lisahamba ngale moto uyamati ukuthi uqalephi nempilo aze afike la hamba khona ngale moto. Lomnye ukhanze ngokuthi uhawukela imoto yemuntu losasele neminyaka lemithathu usapenishelo. Lena yena ungake uhlala naye phasi umbuto kokuthi usele neminyaka lemithathu nje kusupenishelwe, le moto yakanokusho lohamba ngayo uyithenge nini? Akutshele ukuthi ngiyithenge eminyakeni lophelile. Kusho ukuthini? Sho ukuthi akusiyo nje into lekumane ngamila nje senginayo, kungithethe isikhathi kufika la la ngikhona khona. Asinake nako ngalesi sikhathi lokhu lesibati ngiko lokwakha lempilo. Bantu labaningi banaka lempilo banganaki lesibati. Ngikho ngisho nempilo ilombala inetibati tayo. Naka tibati tempilo lecondzene nawe. Ungafuni futhi tindlela tekujubelisa. Bakhona abantu labanye le mbamba mbamba utalala ngihleti khona le mpilo itawuthi akaqale ayojika le eveni lemaputukezi kasoshangane kagazi endlule endlulele entasi kaMisizulu akhuphuke awujika kuMandela abuye sekabuya sekedala la lathi afika bakhanzela utawukhanza sebakhe ngisho nemadlokolo yena ngikhathi efika. Sinake isibati sakho ngalesi sikhathi. Lesibati lesi ngiso lesi kusitha kokuthi wakhe lempilo ibe kanje leni, ngoba ngilesibati lendlela lesibengiyo lelesitawukwenta ukuthi naka lomnye isibati sakhe sibe ku marriage aqhubeka ungena kulenye phindze futhi kuvele isibati. Sho akasinaki lesibati lo muntu. Lomnye isibati sakhe sibe sekutalweni. Utelwe batali labanganaki. Batali labete sorry. Batali labete I love you. Batali labangangenelani. Akhule ananasi sibati nasi. Bese uyehluleka ke nyalo lokushintsha lesibati lesi ayinte lempilo isale iba nje emehlweni ebantu. Ente wonke umuntu lakahamba khona amati ukuthi unesibati. Sifihle isibati sakho. Ngihamba usivetela noma ngangibani. Ngoba kusiye wonke umuntu lobona sibati sakho lotawu lotawu ngesilumbi lotawu sympathize nawe. Bakhona labanye abantu ngalesikhathi umvetela lesibati sakho uyahleka, uyajabula. Ujatshulisa ngilokuthi ubona sibati sakho. Ngalesi sikhathi empilweni kufuna uhlale ufana nanali side nali lalesagila. Nali side nali. Laleli munye. Hayi ngoba leli alikho likhona kepha uveta nali. Ngesizathu lesini, ngesizathu lesilele leli side lelo lihlangothi lolu lwami lwatiwa ngimi. Ngentana lo seceleni kwami ngeke ngimente alahle lolu hlangothi lolu lwami. Ngoba ngimanti ukuthi nangabe nginamtshela utawuhleka gcinephi. Ngenteka futhi indawo ukuthi ngiyamtshela ngibe sengimsitile. Kusasa uyangigubhela umgodi ngakona lokho. Ngedzelela kangaka vele angithi vele watalwa abatali labangazange bathathana. Ngidzelela kanjena nje ngoba vele ekhaya kini. Nakhanyisa ngemakhandlela waze wayoqeda isikolo. Singcono khashane likithi kunalekini. Natini nini. So uthethe lesibati wasenta kwaba isigiyo sakhe la ogiya ngaso onke malanga empilweni yakho. Kufihle lokho. Kube kwakho. Uthi nasokufihlile futhi ukwente kukusebentele kokuthi lempilo yakho igcine nje. Leni ngoba wonke umuntu lona nasi sibati nasi empilweni yakhe. Lesibati sisho kuthini? Sisho ukuthi kunelisayidi lelinye ngiko sibati siyigravel ngala ngitha. Buhle lobu. Bubi lobu. Kepha lobubi ngibo lobakha lobuhle. Ngiko labaningi noma ulongababuta besilisa. Laba lapha phambili labasebendawo. Khule njani? Lo muntu akutshela ngetibati tekukhula kwakhe. Akutshele ngelimuva lakhe lelibuhlungu. Akutshele ngekukhula kwakhe lokubuhlungu. Suyabona ukuthi kulokukhula kwakhe lokubuhlungu lo muntu lo lokumento waba kanje. Sinake isibati sakho. Futhi ungahambi isibati sakho usivetele abantu nje. Musabe sithatha lesibati. Sowenta sona kube ngiso lesesihambisa tisitimela etinyaweni takho nasetandleni. Lokubate make nababe akusho ukuthi ude tandla letingakhona kuguqula lempilo yakho ibe kanje. Labanye bathumeki kwakhona lemakhaya. Lomnye sebamthethe lekhaya kubo uhlala kamalume. Uyinkinga kwakhona lekamalume. Wona ngisho nalabantwana lafika abakhandla lekamalume. Labo mzala wakhe. Ude anani anesibati. Wehluleka kwentani kuguqula lesibati sakhe sale siba impilo lengcono. Bathi noma bafuna kumsita ukuthi kuguquke lesibati, waqhubeka yena wase sowusima ngalesibati ukuthi yena watalwa ede batali. Sekufuna nonke ke ngesilumbi nisympathize naye, nivelane naye. Umbona ngisho nokwedzelela kwakhe. Akathunywa, akakhuteki ngesizathu lesini, ngesizathu lesithi yena ude batali. So uthethe lobu lesibati sempilo wagiya ngaso. Sinake isibati sakho. Ngagiyi ngaso. Akube bantu labati isibati sakho labadude nawe labatawubona lobuhle bakho bagiye ngalobuhle bakho ngoba bati lesibati. Sibati sikhona la ukuthi sibe sikhumbuto sekuthi ubuyaphi. Sinetibati lamitimbeni. Alemuva etinkomeni. Angelusile. Ngalala. Hamba inkomo utawungena emabeleni. Ngilele lapha phasi esihlahla. Lina litulu. Ngesizathu lesithi ngayitolo. Besiyolima. Kuyavukwa ke nakuyolima. Malume bekangamvusi umfana. Bekafike nje athathe litshe noma athathe ligambhutse ashaye lesivalo wedlulile udawuva ngalesivalo ukuthi sowukhona usho ukuthini usho ukuthi emajoka netitropo netintsambo. Ngephandle emakhuba onke ngwafuna kwakhanza sesihliphini. Ngoba siyahamba siya kuyolima. Ngilele lapha phasi esihlahla. Uyafika umnikati wesi wensimu. So tikhokhile tinkomo. Uyangibona ngilapha ngibasile. Thatha liplastic ulifaka lapha emlilweni. Uyabuya lapho. Thela la. Nasi isibhathi solo sikhona. Vuka nganhlanhlatheka. Isibathi nasi ngihamba naso. Saphela kadzeni lesilonza kepha sibathi solo nginaso. Sinake isibadi sakho. Asikusebentele lesibadi. Njalo nawusibona kube ngiso lesitawukwenta ukuthi ulwele ukuthi impilo yakho ibe ngcono kunayitolo. Lokuthi namhla kunamuhla sibheke ukuthi kunelilanga lelitako leli kusasa. Kusasa akabe ngcono kunalamuhla. Noma singeke sesimbone aphatheka. Kepha letinqumo lengititsatsa namuhla akube tinqumo letitakwenta lilanga lakusasa libe ngcono kunalelanga lalamuhla. Ngesizathu lesini? Ngesizathu lesithi ngifuna kukhweshisa sibati ngingaphili kuso. Le mpilo yami itshengise kokuthi yize inetibati kepha iyaqhubeka iya phambili. Asibafundzise ke lebantfu bethu. Bati kokuthi impilo inetibati. Bangacabangi nje kokuthi empilweni kuhanjwa kutha. Abati ukuthi umgwaqo unayo igravel. Ngenteka futhi le gravel kube igravel lokhu awukhanza ukuthi ngisho nemoto ayikhona ihamba kuyo. Impilo le. Bangakhuli bacabanga ukuthi impilo yitha. Ngoba kutawuthi kusasa nasebahlangana negravel behluleke kwemukela tibati tendlela. Kanti tibati tendlela ngito letikhonela ukuthi tisiqinise ukuthi sibe bantu labangcono kusasa. Ngiyabonga.